Halo, jumpa lagi ya. Kali ini saya kedatangan barang baru. Di sini ada barang klakson atau klakson keong ya. Dibilang keong yang nggak terlalu keong. Jadi seperti ini penampakannya. Ada dua versi warna dan di sini tertulis Magic Horn. Magic Horn itu berarti dia bisa membunyikan macam-macam suara. Nanti kita tes ya untuk macam-macam suaranya. Di sini ada dua buah, ada ready merah sama biru. Nanti wajib ya menulis mintanya warna apa. Ada bawaan bracket, terus ada modulnya. Kita akan coba tes. Cuma tesnya nggak bisa terlalu kenceng-kenceng ya, karena ini posisi juga di rumah. Ini kabel hitam disambungkan ke negatif. Untuk yang positifnya, yang merah disambungkan langsung ke aki. Sedangkan yang biru nanti bisa disambungkan ke switch klaksonnya. Oke. Ini saya tutupin dulu ya biar nggak terlalu keras ya suaranya ya. Oke, sorry ya. Jadi ini tadi memang posisi tak tutupin supaya nggak terlalu keras dalam rekamannya. Ini tadi sudah didengar sendiri untuk macam-macamnya. Jadi kemungkinan ada 8 sampai 10 tuh ya macamnya ya. Saya sendiri nggak bisa konsen untuk ngitungnya totalnya berapa. Oke, sekian itu dulu untuk tes keong klakson Magic Horn ya. Untuk pembeliannya ada di deskripsi ya. Dan silakan subscribe channel kami bila Anda suka dengan channel kami, dan kami akan selalu mengupdate video-video yang terbaru dari produk-produk kami. Thank you.